Salut tout le monde, dans la deuxième vidéo pour parler de la vascularisation du bloc duodéno-pancréatique et d'ilio-jéjunum. Et on va parler de la vascularisation du côté droit du côlon. Puis on va parler du côté gauche dans la troisième vidéo qui portera sur la vascularisation du rectum. D'accord? Très bien. Donc si on va commencer. Alors, ici, on va commencer par le bloc duodéno-pancréatique. Et puis, على بالنا بلي عندك l'aorte abdominale, patati patata, tronc cœliaque, les trois branches, gastrique gauche, qu'on va pas parler. Hépatique ou splénique. Ok, l'hépatique, حتمد لك ال gastro-duodénale وتكمل بال propre. Ok, et propre حتمد لك ال gastrique droite et patati patata. L'essentiel. Et عندك splénique. Ok, très bien. Donc, le gastro-duodénal. Alors, il faut savoir que le gastro-duodénal va se bifurquer. D'accord? Pour donner en premier lieu l'omental droite. D'accord? L'omental droite, le gastro-omental droite. Pour s'anastomoser مع le gastro-omental gauche اللي تخرج لك من splénique. Ok. Pour former la vascularisation ولا le grand cercle تاع la grande courbure. D'accord? Très bien. Alors, وراح تكمل لك normalement بال pancréatique. Pancréatico-duodénal. Ok. بصح هنايا on avait dit que garder la même nomination تاع gastro-duodénal. Et c'est vrai parce que اصلا c'est شغل لو كان تشوفوا ال trajet تاعها c'est la même, d'accord? ما بدلتلكش vraiment ال calibre تاعها de toutes les façons. Alors, on va pas entrer dans ces détails. Donc, قلنا ال gastro-duodénal اللي هي هادية حتمدلك ال gastro-omental. واش كتبت؟ ال gastro-omental, oui, هذه ال تاع splénique. ال gastro-omental droite وحتمدلك normalement ال pancréatique, mais حنا قلنا بلي تغاردي la même nomination تاع ال gastro-duodénal. Ok, ال gastro-duodénal هادية حتمد لك ال postéro pancréatico-duodénal postéro-supérieur, d'accord? Et راح تكمل لك تغاردي لك la même nomination تاع ال gastro-duodénal. Ok, très bien. Ici, elle va donner une branche. هذيك la branche, c'est pas l'artère pancréatique inférieure. Je crois que j'ai dit في la vidéo تاع bloc duodéno-pancréatique, pancréatique inférieure. Donc c'est la prépancréatique, d'accord? C'est la prépancréatique. Ok? ولا la pancréatique transverse. D'accord? ولا l'arc de Kirk. D'accord? L'arcade de Kirk. Très bien, parce que là, هادية هاد la branche, elle va s'anastomoser مع une autre branche اللي تجي لك من splénique كي تقولها l'artère pancréatique dorsale supérieure, d'accord? Pour former هادية l'arc de Kirk, d'accord? L'arc de Kirk. Ok, donc تحت هادية ال prépancréatique حتولي لك حيولي اسمها ال pancréatico-duodénal antéro-supérieur, d'accord? تسمى هادية ال gastro-duodénal واش مدت لك؟ Bon, مدت لك ال gastro-omental. واش مدت لك كامل؟ مدت لك ال gastro-omental droite, d'accord? Et مدت لك ال pancréatico-duodénal postéro-supérieur. كملت لك ب la même nomination تسمى ال gastro-duodénal. مدت لك ال prépancréatique ولا ال pancréatique transverse qui va s'anastomoser مع ال pancréatique dorsale supérieure qui est une branche de l'artère splénique pour former l'arc de Kirk. L'arc de Kirk. Et puis, au-dessous de cette branche, elle va être la pancréatico-duodénale antéro-supérieure. D'accord? ومن بعد عندك هنايا l'artère mésentérique supérieure, d'accord? Le mésentérique supérieur تجيك au niveau de, on peut dire زعما نقولوا L1, d'accord? L1, d'accord? هاديه واش حتمد لك؟ حتمد لك un tronc هدايا اللي حتقسم لك الزوج. حتمد لك ال pancréatico-duodénal antéro-inférieur pour s'anastomoser مع ال antéro-supérieur وحتمد لك ال pancréatico-duodénal postéro-inférieur اللي حتنستوموزا مع ال postéro-supérieur. هادية اللي elle va vasculariser non seulement le duodénum, d'accord, مع la tête, ok, تاع ال pancréas parce que elle va. Comment on dit, it's gonna send some branches collatérales, ok? Très bien. Donc et après هنايا واش عندنا؟ عندنا ال mésentérique supérieur. واش حتبعت؟ حتبعت une branche, d'accord? حتبعت l'artère pancréatique inférieure. هادي la pancréatique inférieure, c'est une branche collatérale de la mésentérique supérieure, d'accord? Très bien. Et هادي واش حتمدلك؟ حتمدلك des artères pour former des arcades مع splénique, parce que على splénique تانيت, splénique هادية اللي حتبعت لك différentes arcades, d'accord? هادوما هاد les artères, d'accord, pour former des arcades pour vasculariser la queue plutôt et le corps تاع ال pancréas, ok جماعة؟ Très bien. Donc هادية c'était la vascularisation du bloc duodéno-pancréatique. من بعد, ensuite, عندك le mésentérique supérieur. Le mésentérique supérieur qui va assurer à elle seule la vascularisation d'ilio-jéjunum. Ok. Et le côté droit du côlon. Le côté droit du côlon qui est constitué du tiers droit du côlon transverse, du côlon ascendant, cæcum و l'appendice. Ok. Très bien. Donc, نهضروا على l'iléo-jéjunum ومن بعد كي نروحو لهنايا l'iléo-jéjunum. Donc واش حتمد لك؟ حتمد لك 12 à 16 artères pour les anses grêles, ok? هادوما qui vont former des arcades, d'accord, de premier, deuxième et troisième ordre. وتانيت كاين des ouvrages وين يقول لك تانيت de quatrième ordre, ok جماعه؟ Très bien. Donc من هذا ال côté, في ال côté gauche, باش راح تخلص؟ راح تخلص باينه ب la dernière artère اللي راح تروح لل iléon, la dernière portion تاع l'iléon, d'accord? Même هادي الاخرانيه كامل راح دير لك les arcades de premier, deuxième, troisième ordre. Donc هاد la branche collatérale تاعها, c'est la branche collatérale terminale تاعها, راح تكون la branche تاع les artères iléales, d'accord? Period. دوكا نروحو لل côlon. واش راح تمدلك؟ حتمدلك ال colique supérieur, colique moyen وال iléo-cæco-colo-appendiculaire, ok? ال colo supérieur باينه, supérieur, moyen باينه. دوكا ال iléo-cæco-colo-appendiculaire. ال iléo باينه بلي حتبعت لك l'iléon, d'accord? L'iléon, parce que هو ماشي جاي هكذايا, donc جاي مع الاول هكذا, بعدك هكذا, d'accord? Donc جاي لتحتها كامل, donc باينه بلي حتبعت لك تاني l'iléon. Cæco حتبعت لك deux branches لل cæcum. Colo حتبعت لك une branche لل côlon. Appendiculaire حتبعت لك une branche l'appendice, ok? Iléo cæco colo appendiculaire, هذه هي la dernière branche اللي راح تخلص بها, تسمى l'artère mésentérique supérieure. باش راح تخلص؟ حتخلص لك ب ses deux branches collatérales, l'artère iléo-cæco-colo-appendiculaire droite et les artères, la dernière artère iléale, d'accord, du côté gauche. Très bien. Donc, j'espère que c'était utile. Et on se rencontrera pour la dernière partie de ces vascularisations. J'espère que c'était bénéfique. Et merci pour votre attention.